Hello, iphat nu aban na jom ngal u hitin, tua hin Pathen vahchoi la sa dingin Ningthi Area Choir ho hung un tin, amaho ban jomin Guntuining Area Choir ahin, chule Khailamnoi Area Choir ho. Ana kigong leu chun phante. La song kah la in, speaker pa thusei ka suboi nom lou hin maicham, Captain Gogo Thonggolin, Doctor Hesun chapa K Salbung ama in, tunia khangdong ho in hitabang athumnau lolhin theina ding maicham dangka 1000 in ahin sem e ti chu kahin phondoh ahi o, kakipah e. Choir ho la sah sunga collection hin dong dingin ushers ho collection hin donpeh leu phan. Lungset in tuin ka tholom hung kidong ding hi, akhonei houbung a din nilhah le kidong in din tuin ka hi program a um dungjuia Youth Capital Fund na ding ahi ti chu iga kihet soh le phante. Ijat ding sao jongle, hung un vahchoi u te ti gollhang Thangneo song leader in ahin sem kahin sah kit ding u ahi e. O, hung un vahchoi u te, hung un vahchoi u te kitin te. Track a chu. Cholia ho hung jing lai in, usher ho le, usher ho a kona tepna le hetsahna chu, chapang neocha cha chair a tou nu le pa hon pom thei ding dol ho hi, touna a kilhin talou ding ahi jeh in, ahithei chan a ina pom ding uvin tepna, usher ho a konin ahin nei uvin ahi. Abba, Hepa tia kakou, kapa nang bou nahi. Lasem, Pu Manglun Haokip. Tuin avelin mipi mu dingin Pathen loupina hung ding a la khut in ja kit le phante. Aban jomin Kailamnoi Area Choir ho Pathen vahchoi la sa ding kouvin. Chujou tengle tu suna Youth Capital Fund dinga itohkhom ho jouse lhan dingin Reverend Retire Ngulchathang ama in aphat ana kilo pei ngal ding kihetsah masat uve. Keiho Kailamnoi Area Choir Pathen min loupina dingin Jesun eipeh uve ti chu hung sa kit unge. Thilpeh ho Pathen koma lhandohna taona phat ana mang u hite. Vana um ka Pau Pathen, lungset khotohna adim, ECA Youth Conference cum Music Festival khopina, tusun phat kipah umtah dama nangma nachate, nahouna mun thenga mi tijat neipui khom uva, khanglai lamkai ho tohgon, Capital Fund a dinga nangma vangbohna lah a kakiphalna kham ho, tukhom thei a neikoi jal un, kakipah in namin theng loupi sangtah in kahin thangvah in ahi. Pa lungset khotohna adim, nangin sum le pai hin toh ho, ahin lahdoh nau mun ong lai ho, navangbohna thah a nasun dim kit dingin naphattheina kahin thum in ahi. Hiche sum le pai ho hi nangma lenggam sutletna, namin suhloupina, tengle nalungdei lam tohgon ho tohdoh thei ding, khanglai department tohgon ho bulhit molsona dingin, nadei bang tah a mangcha dingin, eihuhhingpu Jesu minin nakhut thenga kahin lhan ahi. Amen. Kipah e. Announcement phat ikoi dingu ahitan. Announcement phat ipeh masang uvin ajou a, aphat hin la ngal dingin greeting phat hi Pi Remsim le EYD Director phat la din nakigosan um intin, announcement phat ana pe taute, amang nom ho adin. Hitobang phat pha eipeh uva i Pau Pathen thangvahna kaga pen, chule tuin kah a hilai houin hung kaikhom pastor ho, houbung upa ho, tahsa a government officer ho hen lang, khangdong nungah gollhang ho jouse, nabonchakei uvin ken jong kangailutna salam kahin bol in ahi. Kipa umtah in tuin kah a hin, eiho lah Pu Mangkhogin IPS le a inneipi family jong eiho lah hung lahpeh uvin, amani jal in Pathen thangvahna iga pe uvin, lungset tah in hung dinpeh hon le kipa um inte, Pu Mangkhogin IPS, SP Churachandpur ahi. Chule tua eihon ingaichat u tui atamjo hi ama a kona iga mudoh thei u ahi jal in ama chunga Pakai minin kipa thu iga sei uve. Tuin kah a hin, Pi Lalremsiam, ama hi Pray for the World Ministry a founder chairman ahin, tutu in. Chule NEREF a executive director ahin. Tuin kah a eiho khoppi Youth Conference cum Music Festival a ahung panna hi, tuin kah a phat chomcha khat ama in greetings eiseipeh ding u ahin, ipi hita jongle ama jal in Pathen thangvahna iga pe uvin, eihon iga hetthei don NEREF kiti, sum le pai loan a lhomcha ga lah theina, hiche aneitu chu ahin. Kei jong hi a customer lah a masalang khat kahi maithei ahin. Hiche toh kilhon chun Pi Lalremsiam lungset in lang hung doh intin, loi hon kipa thilpeh neocha khat hin bol uvin tin, hiche greetings chun asut jop ding hitale kipa um inte. Pi Lalremsiam hilanga greetings bol dingin Pakai minin kahin kouvin, loi ho chun kipa thilpeh neocha khat hijongle hin bol ding uvin, loi ho kahin kouvin ahi. Usher so. Tunin thilpeh loupi tah peh chu kanom uvin, ahinla ngailutna jal a thilpeh neocha khat kahin bol ding u ahi intin kabol thei tasun u. Ama jal a hi genthei chaga hahsatna toh tamtah hon hinna anei u ahi e. Ama jal in Pathen avel in thangvah uvin ahi. Greetings sei dingin ama iga kou tauve. ECA Youth Conference cum Music Festival a hung hai popo, in rengin Nazareth Isu Christa mingin chibai kabuk cheu ahi. Lalpa ropui ro se, praise the Lord. Pray for the World Ministry a kan Director, International Ministry a kan Director, Reverend Doctor Mansang Songa te, hilai a speaker dinga in fiel le in lom um kan ti lheh a, chu jal a chun kei khom hilai mun a hin ka hung thang ve thei hi ropui ka ti a, hilai mun ka hung thang na a ka mudok chu eini Kuki hai hi Lalpan a rama rongbol dingin a mi dit a ni, ti hi ka hmu suok a. Ei Bible-a Mark chapter 16 verse 15-a chun, "Khovel popo a fe unla, thilsemhai popo koma chun chanchin ṭha hi hril ro," tiin an ziek a. Chu chu lei chun Pray for the World Ministry hin khovel pumpuia rongbawlna, ṭawngṭaia rongbawlna hi a nei a. Headquarter chu England-ah a ni a, in register a ni ta a. Chu chun Mizoram-a khom a ngir ta a, Delhi-a khom a ngir ta a, Imphal-a khom a ngir a, chu chun Churachandpur-a khom hin branch ei lan din ding a ni. Chu chu unau Kukihai hi a hmathuoitu ding in ni ti hi ka hung fiel nuom cheu a ni. Tuhin Wales rama rong ei bawl mek a, biakin khom ei inchawk ta a, pastor quarter khom ei inchawk ta a, eini a dingin guest house khom Pathienin a mi pek ta a, eini North East India tribal hai hi khovel pumpuia rongbawl dingin Lalpan a mi dit a ni. Kuki ṭawnga ṭawng thei hi ka nuom a, ana chu ka la thiem naw a, but I hope I can speak in Kuki very soon. Next meeting-a chu Kuki ṭawngin ka ṭawng thei ta ka ring. Chuongchun Wales rama chun Christian only 2% an um ta a ni. 1904-a World Revival hung tlung khan, eini Churachandpur le North East India chanchin ṭha an hung phur a, missionary hai khan. Chu zara chun, anni hai zarin vawisun ni hi ei mang thei a ni. Nisienlakhom ei nu le pa hai, vawisun hin an thi ta a. Thlarau Thienghlim Isu Krista an hriet ta naw a. Biakina inkhawm ding ṭhalai khom an um ta naw a. Kum 50, below 50 years in tum Isu an hriet ta naw. Are you Jesus an mi ti ni kei hi. Who is Jesus an hriet naw ni. Chuleiin vawisuna ṭhalai hai hi, eini ṭhalai, Kuki ṭhalai hai hi ka mu cheu in. Wales rama ṭhalai hai chun inkhawmna chang an hriet ta naw a. Ei Lalpa Isu Krista hi an Pathien a ni ti khom an hriet ta naw a. Nisienlakhom eini hai vawisun hi zosai, ei Lalpa Isu Krista chawimawi le inpak dinga ṭhalai hai ka mu cheu in. Ropui ka ti a, eini hai zar hin Wales le England ram khun Isu Krista hi a la mu nawk ding a ni ti hi ka ring a ni. Chu ding chun ṭawngṭai ei tiu. Khovel popo hin revival a hung tlung nawk theina dingin ṭawngṭai ei tiu. Pray for the World Ministry. Khovel pumpuia ṭawngṭaia rongbawlna hi hung zom dingin ka fiel cheu a. Khovel popo ta dingin ṭawngṭai ei ta. Khovela mipui haiin ei Lalpa Isu Krista tieng an hung nghat nawk theina dingin ṭawngṭai ei tiu ti hi Isu Krista mingin ka hung fiel cheu a ni. Hril ding tamtak um sien khom hun sien la. EAC rongbawlna hin keini Pray for the World Ministry khom ṭhang ve kan nuom a. Chu chu taka kan hung ṭhang ve ṭanna dingin hi poisa sum tlawm ti kan hung chawi a. Hi hi ei hotu haiin mi hung la pek dingin ka hung request a ni. Tamtak pek kan nuom a, nisienlakhom vawisun hin tlawmte chau nisien khom Lalpan tamtakin a hung hmang a, EAC hi Lalpan malsawm sien la. Rongbawlna nasa nawk zual khovel popo a revival in tlungtirtu ni raw se tiin Isu Krista mingin mal ka sawm a ni. Amen. Cheng 50,000 hi Pathien ropuina dingin kan hung inhlan a ni. 50,000. Oh, ka lawm e. Announcement phat ahi jing nalai e. Amasan tu phat chandamna eipeu Pau Pathen thangvah in um hen lang. Pung hi chan ham khat ana che sao ta jongle, itoh diu hi tamtah um nalaiyin. Ahi pi jongle, Pung 12 jong AM akiti ati dan u hile lungmong tah in um mai u tin. Tu jing le hin, ahithei a le jingkal matah a kipat lou a le lhung jou lou ding sese hin, ache ta a jong le anai ho sese in jingkal in phaten kihon u tin, eima kem cheh suhtheng sel a, hiche chu i phat u hi anoh in anoh in. Nungah gol ho, lhang ho jong kimutona phat inei thei hiuvin. Jing beh le chun, jingkal vai lang se chun holphet toh, kidei toh, kom u tin nomtah in ana mong u tin. Adang se hin i ol man tapouvin. Hiche ding chun na kigong u tin koi tabang. Area gamla hen lang, nai hen lang jong le, ache ding hen lang um ding jong leu hen. Keiho neh le chan kaboi uve, tina um uva le en chang. Amun jong sei da, kei koma hin sei leu chun nadei jajat nu i ngaito jeng diu ahi, jinga na um thei ding popo le. Neh le chan boi pou te. Ajeh chu Pathen a hou a hou ahin, tua jong sum le pai i pe nom u dimset na um nalai ahi ti hi kan sei nom ahi. Abana hin, tu chungin Lhunkim nilhah in, khanglai hon masanga chu eihon Pathen na itoh uva ahile, i min kisuna abana number kijih ahin. Ahi ti chu subei tau te, tu chungin abul pen u te tin charity box kibol in. Hiche hi tu chunga hi nu le pa te hon jong khanglai a i maban uva ache jom theina dingin kot phunga khon na kikoi in tin, mi ti lheh hen lang jong le ngah doh u tin, cha khun heng leu hen Pathen natong pan ihi ding u ahi. Tu chunga heng man lou jouse chun, hitabang box hi kikoina ding hi kum 4 kum 5 jou hung ngai ding ahin. Hiche phat le chun hoilang na gei kun ija he nam na, hiche ija chu. Tuna hi koi man tei na gu leu hen phan te. Anina, T-shirt jong hi, mi jousen khompi hi ngailun tin hin tata tama tam kasem u le. Ginchat sang hin i ngailut lou khat u ham. Ole taona bou a i pan khat u hiti le ham kakhong jou hi ve. Hiche jeh chun tuni hin T-shirt neilou jousen information center a khu khat khat na, khompi mina na kichoh ding u. Na nom lou jong le upu beh a koi leu chun ti chu kan tepna u ahi. Aban kit na hin khompi hi masangin ana kimang cheh cheh in. Mi organize na noiya i gache a, athilbol u chu kho hoi poi. Hiche lhing poi, hiche vah nei ti la nom ma nom ahi. Ken tu chungin kahedoh in. Keiho loi hi a committee in kahung pang uvin ahile. Koihel ho jouse jong i kilo le lunghoi ding ham ta pan, ata en na lou jeng a kapan u le khoh cheh, khoh cheh jeng in. Ipi jong le tua jong alunghoi lou i um uva ahile, nahet diu chu. Itobang kibol jong le lungoina umlou ahin, naho pen phat le hetauvin ate ti chu kan sei nom ahi. Adang hi, nei ngaidam uvin ti jong sei angai ta hi, achena lhungpi ahi. Alunghoi lou i um kha uva jong le naho pen phat le hetauvin ate, tia chu lhadoh dei jeng e, sei ding dang abe hile. Hiche chu ahin, ipi jong le. Alhing lou ama jong le, i kihet them diu hin tin, nei het them lou jong le kikhel ahi ta, lona ji um lou ahi tai ti chu kan het sei nom ahi. Abana hin, khompi dinga kisei hin, ECA khanglai sunga, service bol hi 300 val ka um tauve ta hi, kisung ta a. Koima chan nei panpi hih jong leu chun akhoh ahi tai, nom nom a kiham a hung kilhai pan ahi. Khanglai service bol hi langkhat a khosunga um den hi atam pon. Mun chom a um jong ahin, dei banga kihoumat lou jeh jong hin tin. Khanglai service bol 300 val um lah ahin, 33 hin panpina eipe uvin. Kou vang tamtah ahin lhendoh lhom ta hi. Ti dan in ahung umdoh tan. Hiche jeh chun tu jingkah phat hin nu le pa ipe ho chu alangkhat a, inu ipa ipe ding mong ahi tin kalauvin, hin jaosah da jeng kating. Keiman tu jingkah in jaosah da jong langkhat vei chung jao tho nan tin. Record na jong phaten akikoi tho nan. Hihen lang jong le ama kom jong kakipha lou a lekha thotna pat na. Hitobang khompi um ding ahi. Nang jong service nahina jal in hung pang in kitia hung pang ho. Nungah gollhang ji neilou lai ho chu themkhat kan jihdoh uvin, thil kibol chu akijih val jong um intin, ajeh chu angahna umlou ahin, akijih lhinglel jong um intin, hetna bukim lou ahin. Hiche jeh chun ipi jong le, alhing lou um jongle ol ji kit thei ahi, akham um pon. Aval um jongle kah kit thei ahi, tia hi lah uva i kingailhah diu hin tin. Hiche sese chu amin hin phong in kating, aumlou ho chu aumlou hin tin, aum ho chu mi tomngai inei sun u ahi jeh chun, Pathen a dinga, ipi jongle phat sot hen lang jongle, amaho jong hin sum ahin peh u ahi jeh chun, ana ngah hamham u tin. Hui ahat in, ahithei a le naltah kisem ngen hijongleu hen, Pathen mina tunia chu lupong thim the thu a ilhet diu mai tante na. Hui ahung nuna le genthei kisa uvin. Ken Pathen mina iti tabang gentheina neo neo iga toh ho cha cha hen, ahilou a le adang jong hi kipaman isan diu jong hi um be lou ding katahsan in. Ikisuhkhom uva igenthei uva isan diu hi kikhol leu hen ti chu thu hatah in na pang ute. Gollhang salary sang tahtah hijongleu chun, nangho sanga katah tei ding katahsan in, namin uva kahin ban sim ding. Aum ho jouse kikim hijongleu hen lang ahung uve tin, Youth Director pa in sum hin pe nom hih u jongle, service bol ho jouse a dia jong taopehna khat anei ding ahi, akit phat le peh theina diuva. Tuna pe ho a dia jong taona man ding. Kahin simdoh ho sese hi lang ahung leu hen pante. Gollhang Houthang, Tuibong. Gollhang Seikhotinlal, Tuibong. Kisonglal lou hel in lang hin jon jeng uvin lang. Robert Mangkhothang, Bijang. Thongjalin, Bijang. Thongjalin Lhungdim, Bijang. Lalboi Singson, Emmanuel. A service min u hin seida tang kate. Kahin seidoh doh e lang ahung uvin lang. Gollhang Simon Ginlenthang, Bijang. Tongminlun Mate, Tuibong. Lunminlen Touthang, Bijang. Onminthang, Tuibong. Letjahou, Tuibong. Lalneo M Songgel. Nehkholin M Songgel. Mi khat bou kakoudohna. Adang hi aumlou hive, ahung lou ha. Mun choma service bol jong vang chu um tho ahi. Ahung thase ahi ding ahive. Thanggoulen Haokip K Salbung. Ama vang um tei in tin na. Captain Thanggoulen Haokip K Salbung. Thonggoulen ahi. Keihon, o chu e a kaga bolpeh na hive. Khompi concession a. Thangjalun Haokip, Kholmun. Pasal chu hichang tua kahin simlhah chang chu ahitan, aum ho jouse langin hung leu hen kipa um inte. Nungah a, Dimlenlhing, Peniel ECA, Tingbem Touthang, Bijang, Lhingneilhei Singson, Tuibong, Helam Doungel, Bijang, Lamsi Haokip, Emmanuel, Hoineikim Haokip, Bijang, Hoikhochin Baite, Bijang, Nemneilam, New Boljang, Hoijaching Touthang, Bijang, Baby Hoitinchan, Touthang, Bijang, S Ningboi, Emmanuel, Thithim M Songgel, Teresa Lhingneihat Doungel, Kholmun, Phaljachong Chongloi, Bijang, Lhingboi K Salbung, Sennu, Kholmun, Gracie Mate, Emmanuel, Joyce Singson, Bijang. Ahi chu, aumlou ding hetsa hung kikou ahin. Aum hi hel chakhat ahi, akisei a jong among thei ding hi hel chakhat mong mong hin. Hihen lang jong la um theilou ho jouse a dingin jong Pathen henga taopehna, Youth Director in hin mang ning in tin, hiche chu keiho phat. Akichaina hung hitante. Ipi chu kibol chom ding hi jongle, numei sese chung ding khom uvin lang, pasal sese chung ding khom uvin lang na. Am dan che. Tuin director, youth director, ama phat napeu te. Pathen thangvahna velin iga peuve. Pu P Lalremsem, Pray for World Ministry, ama a kona sum iga mu chu. Hitobang conference kithopina eiga peh u chu dangka 50,000, 50555 ahi ti chu iga phongdoh, khut iga beng u te. Loupina Pathen chang hen lang, anatohna hi Pathen in umpi jing hen ti chu itaopi nau ahi e. Service bol ho mun chom a atamjo um ahiuve ti chu iga heuvin. Bible chang mun khat lele ga simdoh inge kati. Eiho din Pakai in thil nasatah tah abol in ikipah tauve. O Pakai, kachan diu neisemphatpeh un, Negev gam a tuidung long neibahsah uvin. Pathen in athu hing simlhah nau ding cheh uva phatthei eiboh peh uhen. Pathen henga taona mang inge kati. Hingjing kahoulai ka Pathen, ECA kum 60 val jen ma neipui tah jeh un nakom pa thu kasei uve. Pakai, Youth Conference cum Music Festival kamang uvin, nungah gollhang tamtah namasanga hung kunkhom thei a kaum jeh un nakom pa thu kasei uvin ahi. O Pakai, ECA sunga nungah gollhang lekha them tahtah neipeh uva, amaho a kona nu le pate ho chom thei ding service phatah tah neipeh tah jal un namin theng kathangvah uvin ahi. Hingjing kahoulai ka Pathen, adeh in, ECA sunga lekha them ho jouse, athahbeh a nangma houpina changa service tah phatah tah mu thei dingin nakoma kahin taopeh in. Pakai, hiche tuchung jeng jong hin service bol nungah gollhang ho a kona kithopina sum le pai ho kamu thei uvin, amaho jeh in jong nakom pa thu kasei uvin ahi. Tunin mun tin le gam tina aum ECA khanglai ho service bol ho hen lang, kamasanga hung dingdoh ho hita jongle, athahbeh a nangma Lhagao Theng umpina changa, tahsa lhagao vangbohna changa, tahsa damtheina napeh a, nangma min loupi domsang thei dingin, tunin kamasanga hung ding service bol nungah gollhang ho hen lang, India hen lang, chule mundang, ahilou gamdang a natong ho hita jongle, tunin aumnau mun cheh a nangin naumpi a nakithopi dingin nakhut thenga kahin lhandoh e. Ijakai nangma min loupina hijo dingin ti ho jouse chu, hiche Pakai service bol ho nalungsetna changa, ahilou naphattheibohna chombeh chang thei dingin nakhut thenga hin lhandoh pumin, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina nahenga kahung tao ahi. Amen. Kakipah e. Hello. Phon ding dang aum talou ahile, tuin special number LP Area Choir ho nakou ute. Chujou tengle Leimatha Area Choir hon ahin jom pai ngal diu ahi. Leimat a choir ho kijot jing lai in, hetsah thuphon, ME Director a konin, ajou kaikhom kikhen teng le gallery hall mun a hiche stage nunga room a hin committee member ho chomcha toukhom dingin hetsahna ahin nei toh lhonin pan hin la dingin tepna kahin nei in ahi. Kahin lasa ding u chu ahile, Ka thangei, ka thangei. Chungmang Pathen lhaolha hin solin, khangnou golten namin kachoi ui, ti kahin sah ding u ahin, asem ahile, Pa Thongngam, Choir Director ahin, aman Pathen minin khatvei akhut hin dop le phante. Message, Pu Speaker, ama phat la din nakou ngal ute. Kipa umin, i phat la hile 12 chan phat i nei uvin. 12 chan phat i man ding ahile minute 15 lam ka la nei in. Speaker ho vangchetna i sei pau chu, kikhom masot teng ule speaker ho i ngo uvin. A speaker hon chomcha khat sei jongle speaker ho jeng uvin. Tuni kipa um takin gollhang Boya chu hung kit in, apute khoa hung le apute houbung lah a hung chu nom asa hi inte. Ahiloule nungak hon kuch kuch hota hai nasei ham chu kahe khai in. Ama jong Bible sima che ding ahin Korea, nikhat nini ham bou anei in, hijongle ama houbung lah a, jaosai ho lah a jao chu anom joh in, tuni ahung kit in kipa um in. Ama jong vahchoi in la sa dingin eikou ding ahiuvin. Chumasangin hilai Pray for the World booth a form inei pau chu hetthem lou jong lhomcha khat aum uvin. Annual membership fee itiu hi eihon Pathen, Pray for the World Ministry a Pathen lenggam a na itongna diuva bol ding tamtah aumin, chena ding jong mun chom chom inei uvin. Eiho conference kichai chai le kei jong Tripura loi khat ana umin, amaho hi Kokborok group alen pen ho ahin, Women Society ho Silver Jubilee a speaker a che kit ding kahin. Chena ding uva le an ding tampi inei uvin. Isang crusade ho iman kit ding ahiuvin. September a Wales ahin, Scotland ahin, Pathen phasai le London gam sunga UK lama jong crusade inei ding ahiuvin. May lha sungin 9, 10 lama Pi Semi toh crusade speaker ding kahiuvin Mizoram a jong. May program inei uvin, September jouse program full ahitan. November a Myanmar a eimi ho lah a iche kit ding ahiuvin. Hiche ho lah a prayer taona program ho ipi ipi ho mi semna dinga membership fee ibol ho hin Pathen lenggam a vannoi leiset pumpi a Pathen lenggam a na itongna ahi ti pa chu ihet soh kei kanom uvin. Pathen phatsai le, Pathen phasa le, ECA toh Pray for the World Ministry ho jong iki partner ding ahin. Kei individual a ECA iti masang KCA a 1982 a kona iki partner ahitan. Chule tuhin ECA hung hi kit uvin, iki partner na chu Pathen in hoitah in malsomna phattheibohna eipeuvin. Tuchung Pray for the World Ministry ho toh ECA ho hi partner ding jong ihiuvin, partnership ho jong ibol ding ahiuvin, ikithona ding uva, hatah uva itao theina ding uva membership fee ho chu ibol ahi ti pa chu avel vel a kahun sei kit ahin, abut langa chun vet ding ho aumin, houin lom ni kholin louva houlim 30 val aum uvin, 30 lah a 18 ho chu akikha ahitan. Hiche ho chu eiho lungthim akhoikha mama in. England hitale, USA, German hitale, min houin ho, Christian hon houin ho ajoh gam ding ahitan. Eiho hiche laiya khangthah ho, khanglai ho, mi tampi um uvin. Pathen in amaho lah a thusei ding eiho eideichat ahin. Eiho hi call eibol e ti hi avel vel a ihet dingin, keiin information kahung pe ahin. Tuin gollhang Boya chu Pathen vahchoina lasa dinga akigon pa chu present dingin ikou kit ahi e. Amasapen in damna phat, phat pha eipe pa Pathen min chu thangvah in um hen. Pathen cha ho hi leiset a, ama ijui jeh a genthei tah in kium in, imacha kinei lou jongle, Pakai Jesu Christ jal a, vangam Jerusalem thah nei ho ihi jeh in, ivangpha le jin Pathen min thangvah in um kit hen. Pathen loupina dingin Jerusalem thah ti la kan sa ding. Jerusalem khopi, hai leina ram chu. Suna le tina kum, nahai nungson in, beramte thisan a, sofai chou thei ante. Hallelujah, ka sofaina, Christa thisan. Khopui in thina theina, thisan lu. Ka thenghlimna le ka felna lou ni. Thisan, thisan lu, ka chatun lha a lou ni. Mi tha mi fel thang ding nisin chu, kinna reng reng ka nei si lou. Ka lhin nona hai chu phurina pham ta. Tlanna thisan jal a chun mi fel ka lou ni ta. Hallelujah, ka sofaina Christa thisan. Khopui in thing lut theina thisan lu. Ka thenghlimna le ka felna lou ni. Thisan,